Pembajak dijinakan oleh Superman. Lu yang ketangkap. Tangkap aku, tangkap aku. Eh, abang, daripada bajak pesawat, mending bajak hati aye. Iya, elah. Bang, keren banget. Thank you, Sketsa man. kedua ya, Bang, ya. Luar biasa. Luar biasa. Superman. Ini kan pahlawannya Superman kan? Ya. Kita harus tanya-tanya dia Superman beneran apa enggak? Ya. Kenapa? Itu yang udah Kenapa? Oleh-oleh ketinggalan. Oleh. Ya, Selesai beneran. Capek, belum. Maaf, ini siapa yang beli telur asin ya? Oh ini, Yang ada capnya. Eh, tanya lagi, Pak. Superman. Superman. Kalau Superman beneran lu tahu dong. Kenapa Superman terbang? Nah, Nah, kalau jalan kaki bukan Superman atuh. Salah. Apa? Kalau nyetir supir, men. Oke. Ada lagi, ada lagi. Ada lagi, ada lagi. Ngapa Superman pacarannya bukan sama Supergirl? Mengapa? Belum jodoh. Ya. Keren banget, Bang. Abis Apa? ini ada sketsa ketiga. Ada sketsa tiga. Nah, ini seru banget. Ya. Ya, ayo, ayo, ayo. Pokoknya jangan kemana-mana, masih ada sketsa tiga. Tetap di Ledang. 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 Masih di Ledang, Ledang, Ledang. Bersama Sanggar Ananda. Yeay. Nah, mentor terakhir kita Kak Cike. Itu dong. Saya kelamaan duduk di lantai, masuk angin saya. Buang angin mulu. Udah gede masih pakai kelambu ya. Biar kayak cibi-cibi. Kak Cika. Iya, Mpok. Ntar nih di sini nih akan ada setting backgroundnya nih, Oh, Pok. iya, ha. Nih, apa kira-kira ya? Lapangan, lapangan. Po Cika nih mesti bikin cerita nih yang nyambung sama setting backgroundnya, Po. Bener. Udah siap belum, Pok? Udah siap, Pok? Siap. Cakep. Eh, siap, siap. Siap. Casting ya. Silakan. Lu cari yang gimana? Ah, demplon banget kan. Apalagi ya? Ah, kamu, sini, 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 sini. Satu lagi kamu aja deh, sini. Nah, udah dapet 3 pemain. Ceritanya mau jadi cheerleader. Oh, cheerleader. Nah, jadi cheerleader. Ah, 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 gitu. Ayo kagak diajak. Enggak. Asal, ya ikutan kagak? Mau. Ikutan ya? Iya. Ya, tapi lu pada ganti baju dulu Oke, dah. sip. Ye, yuk. Ye, sana pada ganti baju. Sana, sana, cepet, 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 cepet. Everybody, action! Dulu dong, nama Aye Jacqueline. Aye cheerleader yang paling cantik, kece, golden update bingit. Oh, habis. Aye juga punya pantun nih penggemar. Buah semangka dimakan badak, gak nyangka Aye main di Ledang. Boy penggemar. Aye ini cheerleader yang paling imut-imut bingit. Saking imut teh, Aye lewat nih, orang yang lihat Aye saking imut teh, pengen nimpuk Aye. Itu mah bukan lucu, itu benci kelos. Sekarang kalian berdua kan mau jadi cheerleader nih. Iya dong. Sekarang coba peragain jadi cheerleader itu kayak gimana? Kayak gimana ya? Ya kamu dulu. Ayo. Oh iya. Ya. 1, 2, 3, 4. Kali aku. bocah. Pinjem. Senyumnya harus ceria ya. Oh. Give me L, give me E, give me T, give me A, give me K. Lodam. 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 Begono, begono, begono. Oh gitu. Oh gitu mah urusan kecil. Give me K, give me Mo, give me L, give me L, give me kamu. Bagus, bisa diulang lagi nggak tuh? Oh bisa bisa. Itu namanya Hello, kejujuran. hello, I'm beautiful, beautiful, you know, beautiful. Tapi bagus ya tadi gerakannya. Ah, nggak ada. Kita punya anak baru ceritanya. Oh, anak baru, Kita anak punya anak baru. Oke, anak baru. Ngapain? Dek, adenya nggak diajak. Aku anak baru. Anak baru? Iya. Ngapain lo kesini? Mau beli semen? Ya mau latihan cheerleader lah. OMG. No way. Hello. Beras segede gini mau ikut cheerleader. Penggemar. Tahu nggak? Ayah pengen jadi cheerleaders yang go internasional. Woi penggemar. Kira-kira dong pelan-pelan. Gak nyadar apa ya? Ngaca-ngaca ada kaca gak? Kagak ada. Nih nih. Ini. Man sih Kayak siapa bu yang terkenal tuh cheerleader? Go internasional katanya kayak siapa? Kayak siapa ya? Obama. Waduh. Obama. Obama cheerleader apa? Obama. Eh, sejak kapan presiden pakai pom-pom kayak begini? Obama tuh presiden, bukan cheerleader. Oh gitu. Aduh. Buat lo Lebaran. Lebaran. Ini lagi atuh selamat lebaran. Puasa aja belum. Selamat siang. Ah, Dia siapa bu? Hah? Dia siapa? Pontoge. Oke. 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 Dia pelatih, pelatih, pelatih lupa ada ketiga. Pelatih, pelatih. OMG. Gak mungkin pelatih kita kayak gini. Lihat mukanya. Emang kita apa mau mukanya, Po? Mundur, coba pada mundur, pada mundur. Sini, lihat mukanya. Hah? Kenapa, Po? Mukanya kenapa? Lihat mukanya. Gak terima. Eh, siapa? Siapa? Lu yang bilang muka gue kayak ribet. Iya. Lo kalau ngomong pas banget. Lu di sini galak. Oke, lu di sini harus galak. Hah, tar dulu. Jadi ini anak-anak harus lo didik. Sip. Ya. Kalau bisa lu melotot. Oke. Ya, mata lo sampai keluar harus. Oke. Siap. Rak. Oke. Istirahat di tempat. Rak. Yeah. Aduh, bangun lo. Ngaso aja bisanya lu. Ya kayaknya suruh istirahat. Iya nih, istirahat di tempat kayak begini nih. Oh, Kalau loncat kanan gerak kayak gimana, Bu? Kayak begini. Kalau jalan di tempat, Bu. Begini. Bagus. Kalau squat jam. Squat jam gimana? Jam begini. Bagus. Push up. Kalau push up, kalau ya. Lu jadi. Kamu harus nyadar dia. Iya, nyadar ya. Pokoknya kalian semua saya hukum. Ampun. Ada, ada, ada. Deh, lu juga lu. Kan dia kan minta contoh sama lu. Lagi lu jangan galak-galak sama mereka. Boleh galak tapi jangan keterlaluan. Ntar muka lu kayak dedemit. Kagak enak dilihatnya. Itu bener dong. Aduh, udah nih pada kagak bener ini cheerleadernya juga kagak bener, pelatihnya kagak bener. Udah bubar, saya bubar, bubar, bubar. Gua stres gua di sini. Bubar kagak. Umi, maaf. Kamu harus dieliminasi. Bubar, bubar. Bubar. Nih, ayo bilangin ya. Ayo itu bukan pelatih. Apa? Tukang bersih-bersih? Ya! Ya ampun. Jadi begitulah ceritanya. Ternyata cuma tukang bersih-bersih. Tukang bersih-bersih ngakunya pelatih. Oh my god. Dasar kakak slang. Nih kakak slang. Maaf, ini Bu, bagasi saya mau dibawa pulang. Iya. Ada yang hilang satu. Siapa? Ya ampun, kopernya di sini. Mentor-mentor sini dong, mentor-mentor. Nih, kita seneng banget nih. Sini, sini, sini. Sini. 3. Enak ya main sini ya. Enak dong. Bisa ngeliat lu waktu kecil. Mas Adit emang Cika dulu begini Mas Adit. Nah, iya. Tapi nggak begini juga. Masih cakapan gua kali. Gua kali. Ya udah, buat pemirsa di rumah dan pemirsa yang ada di studio, jangan lupa tetap saksikan Ledak, Lenong, Dadakan bersama Sanggar Ananda. Ananda.